Idol Dennis, come in. Madaman tiya panagapit dagiti residente iti Batak Ilocos Norte iti Anis nga isut may sa iti mararamid nga palaspas wenno Ramos para iti Palm Sunday into no Domingo. Sigon iti aglakla ko iti Anis napintas iti panagdakkel-dak ken sa ang napektaran iti kinabarapan niyan po na isut puna nga medyo nakabawi da iti panagapit ti Anis iti reto nga tawen kumpara iti napalabas nga tawen nga sobra iti tikag nga napektaran iti mulang nga Anis adumetten iti napanagatang iti mula da nga Anis para belang iti panakaramid nan into no Sabado nga para itong Domingo Ramos iti agdama idol Bernard malaksid iti Anis mabenta pa yun dato bulong iti nyog nga gapo iti kagayan so itatat araramidin da nga Domingo Ramos iti agdama dagiti araramid ti Ramos manibot ti Barangay 1, Barangay 2 kasta San Nicolas, Ilocos Norte iti man naman iti preparasyon da para palang kati inda pa nagaramid da into no bigat iti full blast nga inda pa nagaramid iti Ramos para palang iti kinaadung orders nga magatang into no Domingo. At range Idol Bernard from 30 to 40 pesos kada piraso iti bay ti Anis ti Ramos atan depende iti kadakkelan pa customize mo di para mi dakkel ay ket depende iti kaya ken depende met iti presyo na yem no bendisyon no pagsaritaan wala simbahan awan ti diferensya basit man ken dakkel nga Ramos basta importante mabendisyonan into no Domingo Ramos at dagito nga palaspas ta ti pamati ti Katoliko Idol Bernard dagito nga Ramos ket mausar nga salaknib iti didigra ito iti nga pagtengan kas kumiti layos no daon no Ramos ti pagtengan medyo safe kadagitay didigra sa gabuna nga pamati da ado ti agararamid iti Ramos dabagas taket mamendisyonan para belang iti uneg iti pagtengan so into no Domingo Idol Bernard Iso ti Domingo Ramos aya. When? Domingo Ramos sa ito. Bernard. Okay. Dati Domingo Ramos ito dati apan nakalagit dati sa reken ni Apo sa Jerusalem pay iti napanagpenitensya iti panantiliw dagiti Romano iti panawen na Idol Bernard mangi pasimudaag nga dito yan iti rugi iti Lenten season wenno Holy Week. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.